Hepinize yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Force oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu oyuna başladım. Neredeyse 2 gün oldu başlayalı. Kendimi biraz geliştirdim. 148.303 TL param var arkadaşlar. Birazdan pazara gideceğim. Ya da pazar açık değilse markete gideceğim arkadaşlar. Orada bir araba alacağım. Arabayı tamiri varsa, tamir işi varsa tamire götüreceğim. Tamir işi falan yoksa direkt satış yapacağım arkadaşlar. Ofisimiz burası gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha büyütemedim çünkü param o kadar fazla yoktu. Bankadan kredi çekecektim. Sonradan vazgeçtim arkadaşlar, ödeyemem diye falan. O yüzden böyle yavaş yavaş ilerleyip gideceğiz arkadaşlar. Şimdi burada bir Supra varsa Supra'yı almayı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, şurada bir Supra gibi bir şey var. Evet arkadaşlar, bir Supra bulduk. Arkadaşlar bu araba ne kadar olabilir tahminen? Tahmini bir yapsanıza. Hatta siz bunu değil de şu Audi Q7 var ya arkadaşlar. Bunun toplam fiyatını yazar mısınız yorumlarda? Bakalım ne kadarmış. Kim ne kadar tahmin ediyor. Ondan sonra gelip bakarız. Arkadaşlar konuşalım hemen. 51.000 diyor arkadaşlar. Direkt düz 50 yapalım biz bunu. 50.000. Evet arkadaşlar. Verecek. İsterseniz size bir sesini falan da dinletebilirim. Şöyle binelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sesini şu an vermeyeceğim. Böyle güzel araba arkadaşlar. Hızlı da gidiyor. İnşallah drift kiti falan yoktur. Kaza yapmak istemiyorum. Şuradan gidelim. Evet arkadaşlar, drift kiti var. O zaman arkadaşlar drift kiti falan benim için önemli değil. Ben sadece satacağım. 50.000'e aldıysam işte 100.000'e vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar hem de acayip kayıyor yani. Arkadaşlar geri park edelim. Şöyle bakalım arkadaşlar, masarı var mı? Arabaya binme lan. Pardon arkadaşlar. Şöyle %55 hasar arkadaşlar. Acaba gidip tamir edersem mi? Yok ya, bir temizlerim falan, tamam arkadaşlar, sıkıntı yok. Bir şey olmaz. Şöyle hemen satışa koyalım. Toyota Supra arkadaşlar. 50.000'e almıştık. 150.000'e bırakalım biz buraya arkadaşlar. Sonra zaten biraz indiriyorlar. Böyle indirimli fiyat veriyorlar sandılar ama veremiyorlar tabi. 50.000 alıp 150.000'e bıraktım. Birazdan 100.000'li falan teklifler gelebilir. Ama alış fiyatına bakarlarsa var, belki o kadar fazla da gelmeyebilir. Arkadaşlar deney puanımız yok. Puanım gelse şunlardan birisini açacağım ya da şunu da açabilirim arkadaşlar. Şu an bir müşterinin gelmesini bekliyorum. Müşteri gelene kadar biz gidip şu metalciden biraz bir şeyler toplayıp satalım. 60 TL falan kar ederiz en azından. O arkadaşlar, hiç metal yok ki etrafta. Gördüğünüz gibi hiç metal yok. Tüh, akşam oldu abi. Tam dükkan açık kalsın o zaman. Biz devam edelim. Gidip bir yatalım. Hemen konteyner. Gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle konteynerimiz var. Burada yatıyoruz.
Mahallede ev de var satın alabilmek için ama şu an ev almayacağım. 26.311 TL zarardayız arkadaşlar. Çünkü Supra'yı aldık kolay satamadık. Hemen devam edelim. Ofise gidelim. Çöpler falan vardır. Şimdi onları temizleyelim. Birazdan müşteri gelir. Çünkü dünden beri de dükkan açık. Müşteri gelecek gibi hissediyorum. Arkadaşlar birazdan araba pazarı açık olacak. Yani car market. Buraya gideceğiz. Şu arabayı da satabilirsek. Aslında satmadan yine gidebilirim ama arkadaşlar böyle güzel bir araba çıktı mı onu alabilmek için satmam lazım. Bir müşteri de gelmiyor ki. Biraz içelim bir şeyler. Arkadaşlar biraz başımızı döndürecek. Bakın. Şöyle yürüyelim. Gördünüz mü arkadaşlar bak. Kendine büyük kişilik dönüyor. Dur arkadaşlar adam bunu elimde görmesin. Arkadaşlar oyunda içki eklemişler. Kahve falan ekleseler iyi olurdu. Abla sen nereye gidiyorsun ya? Abla bence bu Supra sana gitmeyecek biliyorum. Üzerimden koymuşum bakayım 70 bin diyor. 50 bin aldık. Sen 80 bin alırsan ben sana veririm. 80 bin alırsın. Al. Almazsan bu abiye vereceğiz. Sen bekle bir. Bu ne kadar veriyor bakalım. 70 bin vermiş abi. Sen ne kadar vereceksin? 84 bin. Sen direkt bunu 85 yap. Sana verelim abi. Hadi abi hayrını gör, hayrını gör. Arkadaşlar 183 bin TL'miz var. Hemen Car Market'e gidiyoruz. Oradan güzel bir araba alacağım. Da varsa düzgün bir araba arkadaşlar. Bir Supra yine varsa Supra almayı falan da yine düşünüyorum. Büyük ihtimalle yoktur. Evet arkadaşlar şöyle Skoda var. Ferrari yeni var. Ferrari F bilmem kaç. Q7 var. Burada bir tane Murat var. Bu da Murat. Bu neymiş? Bu da arkadaşlar. Skoda. Bu da Murat. Audi TT. Ferrari Audi TT. Arkadaşlar bu Ferrari'ler biraz pahalı. Ben bir Audi TT alacağım arkadaşlar fiyatlarına göre. Şimdi buna kadar demiş 35 bin arkadaşlar. Diğer TT'lere de bir bakalım. 35 bin demiş o. Bu TT bir tane de burada var. Sen ne kadar diyorsun? 27 bin bunu al gitsin. Pardon arkadaşlar. Şöyle hemen çekiciyle gönder gitsin. Arkadaşlar şuradan çekiciyi de açmamız lazım. Ama diğer çekiciyi de açalım. Tamamdır. Çekici daha açtık. Çok iyi oldu. Çünkü arkadaşlar çekicilerle araba gönderiyorum. Skoda mı alsam Q7 mi alsam diye emin değilim. Biz Skoda'lara bakalım. Abi sen ne kadar veriyorsun? 29 bin. Evet güzel. Şuna da bir bakalım. 2 tane tek Skoda var zaten. Bir Skoda alsam bir de şu alsam. Tamam. 29 bin alalım. Çünkü arkadaşlar bunların pazarlığı biraz sıkıntılı. Adam neredeyse 36 bin 35 bine indirmiyor arabayı. O yüzden hiç uğraşmadım ben. Direkt ucuz olanı al git. Ve bunu da gönderelim. Biz de gidelim arkadaşlar. İnşallah üst üste çekmemişlerdir. Hasar falan alırlar sonra. Ofis. Hemen ofise gidelim arkadaşlar. Şimdi evet Audi TT ve Skoda yan yana gelmişler. Güzel. Ve answer yapalım. Gel.
Bunu böyle bırakalım. Stop. Arkadaşlar arabaların motorlarını açık bırakınca güzel bir görüntü ya da bir ses falan olmuyor. Bu yüzden motorlarını açık bırakmamaya özen gösteriyorum. Bu Skoda süper bir herhalde arkadaşlar. Çünkü ben hayır motoru açık bıraktım. Tamam. Hemen şöyle tabletimizden satışa koyalım. İlana çıkaralım bu arabaları. TT'yi kaça almışız? 27.000 almışız. 50'ye bırakalım. Skoda'yı da 500 bırakalım. Arkadaşlar biliyorum Skoda'ya ben tam 500.000 dedim. 29.000'e aldım. 15 yok 5.000'e 500.000'e sattım. Hemen ofisi açalım. Arkadaşlar bir arabayı sattıktan sonra hemen videoyu kapatacağım. O yüzden müşteri gelmesini bekliyorum. Böyle video çok uzun olmasın. İçelim bundan biraz daha. Bitirene kadar içeceğim. Başım çok fena dönecek arkadaşlar. Çünkü bu içki bitti. Oo. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yürürken yan yürüyormuş gibi geliyor. Düşeceğiz lan. Gidip şurada oturalım bir. Otur. Otursana lan. Oturdu. Oo. Arkadaşlar fena dönüyor lan. Dursana lan biraz. Durdular, birazdan duracak arkadaşlar herhalde. Müşteri de gelmedi arkadaşlar. Bu videoyu kapatalım. Bir dekorasyon yapabiliriz. Şöyle bir dekorasyon yapalım. Bunlar da değil. Bu da değil. Şu yazıyı düzeltelim. İsmi olmamış biraz. Ne yapsak? Kral Carlson. Bence böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Şöyle. Böyle daha güzel. Tamam. Çitler böyle mi olsa, böyle mi olsa diyecekken tam da müşteri gelirse tabi video burada biter. Arkadaşlar nasıl çıkacağım ben buradan? Heh, tamam şuradan. Üçgen al. Hemen bunda Ay burada Audi TT varken hepiniz 500.000'lik araba mı geldiniz yani? 500.000 dedim. 41.000 veriyor. Durun arkadaşlar, hepsine 41.000. 41 500 40 sen git bence. O bir tane daha geldi. 41.040 37 sen direkt sana satmıyorum ben. Ben 37.000'e bu arabayı neye satayım? 39'muş. Tamam bir de şu abimize bakalım. Abi sen alacak gibi gözüküyorsun. Biraz zengin gibi. 41. Abi seninle anlaşabiliriz inşallah. 45.000'e veriyorum. Alıyorsun. Bence alırsan şanslısın. Evet. Aldı. Audi TT'yi de bir dahaki videoda satacağız arkadaşlar. Hepinize bir videodan daha görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.